Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Mantap guys, kita makan pangsit hari ini guys. Mantap. Tuh kan. Ternyata bang. Mantap. Kita kasih guys. Mantap. Oke guys. Ya, berutak. Oke, kita habak ya guys. Oke, kita lanjut. Ayam. Tahu Sumedang ya? Iya, iya, lihat. Tahu Sumedang di luar ya. Tetap guys. Tuang minumnya. Hujan. Hujan. Ada hujan. Yang baksonya besar. Makan. Langsung. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau baca nasi, lalu kita ngawakin aja makan. Kita cobain guys. Apa dia? Apa dia? Bangsa apa ini guys, mantap guys. Bakso kurnia di Pondok Pesantren. Para Pondok Pesantren. Mantap sini guys. ada apa? Yang lagi.
tangan guys. Oke. Kita makan di bakso Kurnia Sawangan Curug Petir yang mau ke arah